Арюун уһан Алдаршаг, Корнейчуковский, Цыденжап Жимбиев, Цыбенова Сэсэгма хэлэнэ. Корнейчуковский, Цыденжап Жимбиев, «Арюун уһан Алдаршаг». Хүнжэлни хүбхэгэр гээд хөөрөөшэ бэл, простыня, хүбхэгэр дээрэмни хүхэ баһадал харааша бэл, хуняан. Дэнгээ абаха дуһаадам дэмни пиишэн соо ороо, дэлгэтэй дэбтэрни дэбхэрээд орондоо һороо. Сайлаха гэһэмни, сэмлэн тайрһамни, тэрсэгэл шуһам аашалаа, тэрэлжэ номһоо саашалаа. Юун гээшэб, юун болооб, юундэ иихэн бултандаа тэрэлдэбэб, эрьюусэлдэбэб? Энхи гуримаа алдаа, үхибүүдынь сабхиндаа даханаа. Галай хүдхүүр бүхэнөө хэнэ гү, угаадаг. Нуганшье, хулганашье, абааханшье, миисгэйшье, сохиншье, хүбүүхэнүүд. Мандаг лэ хангинтай мыло, бамбагал зөөлэн полотенце, шүдэнэй порошок, шуурган һам үшөө. Алишье сагта, хаанашье. «Арюун уһан Алдаршаг».